Pamiarsa, ring masan pandemi, tambi samian parikrama kawatesin, rumasuk sesolahan kesenian. Kahanan puniki raris nangiang inovasi antuk ngadungang bagas seni miwah teknologi digital. Ekspresi seni kantun sida kasobiahang, malarapan setata negepin protokol kesehatan COVID-19. Pulau Bali akeh pisan madrebe seni tur tradisi sane nenten lempas saking panglalah COVID-19 sane nglimbak ring jagate. Yadiastun nampenin gering ageng pandemi, nenten kadadosang pialang olih para angga seniman sajeroning nglimbakang kawagedan miwah kesenianipun. Pawatesan sakadi nyaga jarak miwah rarangan mapupul, medalang pikayunan tur inovasi antuk ngadungang seni miwah teknologi digital. Di masa pandemi ini, saya melihat bahwa gairah berkesenian kita semakin meningkat, salah satunya ditunjukkan dengan adanya adaptasi penggunaan teknologi. Jadi, alih teknologi dalam berkesenian itu sekarang mulai meningkat seperti itu. Penggunaan tata lampu, penggunaan media, penggunaan, apa namanya, kreasi visual yang menjadi penambah estetik dari garapan karya. Sehingga pandemi mengajari kita untuk lebih kreatif lagi dalam berkarya dan menyajikan seni virtual yang tentunya bisa dinikmati oleh penonton yang jangkauannya lebih luas. Ring galah pungkuran kaaptiang, sesolahan seni sida mamargi sakadi jati mula. Lianan punika, para angga seniman miwah krama sane oneng miarsayang sesolahan seni nenten ngluputang protokol COVID-19. Ekayana miwah Artaya, Bali TV.